Bwa mbere na mbere, reka dushimire ujejwe ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi yashoboye kugira ico ciyumviro, avuga ati adufata mu mugongo twebwe tujejwe komisiyo gukurikirana amagara, commission médicale ya fédération. Mu minsi iza tuzobikora no ku bakobwa, two turabitunganya ko mu minsi iza na championnat kugira giye gutangura, tuzosubira dukoranye abaganga bajejwe ama clubs y'abakobwa. Turizeye ko nyakubahwa ujejwe gutwara umupira w'amaguru mu Burundi, ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi, azodufata mu mugongo kuko ni umuvyeyi wa twese. Zerekeye kukabura ubwenge abasanzwe bajejwe amagara y'ubuvuzi mu migwi irukiye mu ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi, donc imigwi yo mu cicaro ca mbere no mu migwi y'icicaro ca kabiri. Izo nyigisho zijejwe gusubira kubabwira ku vyerekeye kwikingira kino kiza ruhonyanganda coronavirus. Sagasesha rumuri, musanzwe mubizi yuko isi imaze igihe kinini twaratewe n'ico kiza, vyatanatevye inkino nyinshi zahagaze. Murabona yuko isi yose n'ama aéroports yugaye. Rero muri ino minsi haraheze indwi imwe shampiyona itanguye, twaca twumva duti imbere yuko shampiyona ibandanya, reka twigishe, twibutsanye kungene twokwikingira, tugakingira abakinyi bacu, tugakingira staff, kugira ngo murabizi neza yuko iyo abakinyi badakomeye, badafise amagara meza, dushobora kubona urya mupira twama two turabona ku bibuga vy'imipira. Umugwi wari wo wose twawuhaye bwa mbere glacière. Glacière nimwe ifasha gushira mu ibarafu iyo turi mu kibuga, umukinyi urashika bagakoranako akababara, ikimufasha kugira ngo mugabanye ububabare. Harimo na thermoflash. Thermoflash ni na gikoresho dukoresha mu gufata ubushuhe à distance. Mukaba muzi ko mu bimenyetso vyerekana ko umuntu afise umugera wa coronavirus harimo ubushuhe. Bisha bibafasha kugira ngo bashobore kuraba hakiri kare hageze nk'umukinyi canke umuntu wo muri staff canke ba bana bose mubona baba bariko kuri terrain bafata batora imipira, hageze uwo afise ubushuhe tugaca tumushira ku mpande, tukabandanya tugira ico bita ama investigation. Icya kabiri twabahaye harimwo ca igipimo cyo gufata umurindi w'amaraso, ariyo tensiomètre. Urazi yuko tension itameze neza umukinyi ashobora gukina, ni vya bintu twama tuko turabona, ugasanga birashitse umukinyi arashitse n'ibibazo mu kibuga. Harimwo Dipit. Dipit n'umuti nawe nyene ujeje kugabanya ububabare mu kibuga. Iyo umukinyi yaguye hasi canke yakoranye ko n'uwundi akagira ububabare akavyimba, iramufasha kugabanya ububabare. Harimwo n'ibigopo bibiri birimwo ibinini bita chlore. Ivyo binini bitwa chlore ni muri ya ntumbero yo kwikingira coronavirus duciye mu gukaraba. Murabizi yuko muri zirya mwigisha batubwiye mu gukaraba n'amazi meza canke dukoresheje amazi arimwo eau chlorée, biradufasha cyane kugira ngo twikingire, kuko iyo umuntu akaravye kenshi kabaho, d'après les études zabaye, turashobora kwikingira ibice birenga 60%. Bazoca babikoresha mu kuza barakaraba abakinyi kuri ma stade yose. Muramaze kubibona ko twabitanguye, nta muntu yinjira adakaravye, ategeza gukaraba. Icya kane twabahaye ni ka thermomètre kamwe ko corporel ko gufata ubushuhe, nako nyene nivyo. Abajejwe abaperezida b'ama clubs yuko ivyo tubahaye tuzokwama two turabibaha kugira ngo tubatere intege. Ndazi yuko abaperezida baramaze gutahura akamaro, nta n'umwe atazi akamaro ko kwikingira coronavirus, kuko bishitse nk'umugwi wawe nk'abakinyi nka batatu bakagwara rimwe, urumva yuko umugwi wawe utazoza gukina, kuko bamaze kugwara tuzoca nabo bandi bose bamana tuca tubashira ahantu kugira ngo tubakurikirane. Rero ndizeye yuko abajejwe gutwara imigwi bazoza barafata mu migongo na kare, kanatsinda umukinyi atafise amagara nta match zizobaho. Mbere na mbere baravyize ku ntebe y'ishuri, twabaye kubibutsa bategeza gukurikiza ivyo tubabwiye, nka bimwe je kuvuga yuko kwitwararika iminsi yose kenshi kabaho gufata ubushuhe bw'abakinyi kugira ngo babibone hakiri kare, bashobore gukinga hakiri kare. Icya kabiri, kwitwararika gukaraba, gurakabisha umwanya wose ubaho. Icya gatatu, kwama bariko barasigurira abakinyi akamaro, hageze umukinyi yumva atameze neza akabivuga, naho aca aja yiruka kuri farumasi kugura agati akanywa, ko benshi turamaze kubona ikibazo dufise ngaha anye, umuntu agenda kuri farumasi avuze umuti ashaka aca womuha. Ariko kwizera abasanzwe bajeje amagara yabo, akabizera kugira bagire ikibazo coach, ariko basanzwe guca babwira ikibazo cerekeye amagara yabo ugejejwe kuyakurikirana. Ico twotekerera abaperezida b'ama clubs, barabona yuko fédération yafashe mu mugongo n'ikimenyamenyi ibi twabahaye bigera amahera umwe wese club tuba équivalent à peu près 1 miliyoni w'amarundi. Rero murumva yuko tubahaye ibitari bike, nabone bazoca babandanyirizako. Twabatera yuko bokwizigira abo bantu bazanye, abo baganga bajeje kuraba amagara y'abakinyi babo, mbese bakabafata mu mugongo.